Ito munangal daw ti Disyembre. Nagtitipon ken nagkaykaysa manen dagiti empleyado ti gobyerno probinsyal, national agencies, ken empleyado ti LGU Benguet para iti flag raising ceremony. Dito'y apinasingkedan ni Vice Governor Ann Bersamin tagtultuloy a panakikamayat da kadagiti national agencies para ti pagsiaatan dagiti abrenyos. Ti aramid ti mangipakita iti uneg ti puso. Saan ang dagiti boses saan ang mo ti nagapuanan na. When our actions come from sincerity and dedication, even small gestures create trust, inspire confidence, and bring the community closer together. Inyawat met the Department of Information and Communication Technology wenno DICT the Certificate of Recognition iti gobyerno probinsyal kas may sa kadagiti partners da kadagiti na duma-duma a programa. Itango madanin ti Paskwa, nagpalagip manen ti Department of Trade and Industry kadagiti consumers tapnon maprotektaran ti karbenganda. Agtaltalin na ti price freeze kadagiti basic necessities, panakamonitor dagiti establishmento nga daan tagilako a Christmas lights, ken panang palagip ti publiko nga agbalin awais ken budget-friendly choices nang runa ti panaggatang ti sagana para ti Noche Buena. The DTI Noche Buena price guide will give you yung mga price list ng ating Noche Buena. Now, yung ating question kung kakasya ba ang 500 pesos sa ating Noche Buena, well, honestly, datay nga managlamot haan nga ka na idajay, di ba? And of course, tradition tayo na po iti talagang aghanda during our Noche Buena anya kaskonada nga road depende no anya iti balak yo, but we abrenyos talaga nga aghanda tayo for the Noche Buena. Haan na nga para ti pamilya tayo, even our extended families, our friends, dagiti karuba tayo nga awan iti paghanda datay ti manghanda kanyada, di ba? Safety is non-negotiable. Daytoy met ti palagip ti Bureau of Fire Protection kagiddan ti panang activate da ti oplan paalala iwas paputok itang aldaw. The number one cause of fire here in the province of Abra is electrical. When we say electrical, caused by a short circuit, ibig sabihin yan, now na marami tayong binibili, I'm just looking to the mga Christmas lights. I hope nakapasayan sa safety standard. When buying things, always look for the safety features rather than the cost. Kabayatan ti programa, inyawis ti Vice Gobernador, ti Ranyag ti Abra, Christmas lighting and lantern parade inton Biyernes. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.